strong. Es algo largo y la cuestión es que Y usted dele para que duerma un rato, ¿eh? ya me duele la mano tanto Ah, tener toma. vaya, pues ahora lo vamos a entrevistar al mero aquí. Vaya, pues cuéntale. Pero donde mete las luces ahí. Vaya, pues cuéntale. Póngalo, ¿por qué no lo pone ahí parado mejor? Cuéntale ahí el cuento a la bicha. Mire, le voy a contar un cuento que este casi es verdad. Ajá. Casi. Casi es verdad. Casi es verdad. Es cuento, pero casi es verdad. 50% verdad y 50% Un falso. 85% de verdad y un 25% de mentira. Usted no va a contar el cuento, ¿va? Yo le voy a contar. El gato de Caguay. Unas tortillitas allí, va. Unas tortillitas allí, ve. No, me traiga una, pues. El chucho. No te ganas Bueno, de un tocar. chucho y al fin el chorizo, ¿cómo se llama? La salchicha que se ¿Y hizo. pues? ¡Chucha! Ya lo hablamos ya. La chicha. Allá no le salió volando. Vaya, pues entonces, pues cuéntale la historia de la bicha. Creo que ya la va a botar. Pues bien que una vez a la orilla del mar bebía una señora con un señor y tenían un niño chiquitillo, como de unos 8 años. Entonces la señora agarraba la atarraya y una matatilla y salía al mar a pescar. Y cada vez que iba a pescar, casi nunca agarraba nada. Y cada vez que venía para la casa, una chuchita que tenía, salía a encontrarlo. Cuando él iba, sentía que venía el señor, la perrita salía latiéndole, mano, a encontrarlo. ¿Va? Entonces una mañana le dijo a la mujer, bueno, échame unas charolas, le dijo, voy a ir a ver si consigo algún tambo allá a la orilla del mar. Y se fue a él, con la matatilla y la tarraya. Allá nunca había hallado un hombre pescando, pues, y esa vez que llegó, andaba otro hombre pescando. Entonces le dijo él, oye amigo, le dijo, anda tirando la tarraya. Entonces el hombre, sí, le dijo, y ya agarró bastante, le dijo el maestro, va. Sí, el que día ya andaba la matata, me dice, pero topa de pescado, y él no andaba ni un pescado en la matata. Y le dijo, mire, le dijo, ¿y usted cómo le dijo? No, yo no he agarrado nada, mire. Pero dice que yo quisiera, le dijo, hiciéramos un pacto, le dijo. Ajá, que si usted hacemos el pacto, le dijo, usted atarraya esa matata el primer tarrayazo que tire, la va a llenar, le dijo. Ajá, le dijo, ¿qué se trata? Vaya, le dijo. Si usted llegamos a un acuerdo, le dice, y me dice que sí, que está de acuerdo y acepta el trato que vamos a hacer, el pescado no lo va a gustar a llevar. Ajá, y le dice, vaya, el primero que lo salga a encontrar, le dijo, ese me lo va a dar a mí, le dijo, que era para él, va. Entonces le dijo, ese maestro se puso a pensar, ¿verdad? Y se acordó que cuando siempre que llegaba, la chuchita llegaba a encontrarlo, ¿verdad? Entonces dijo, bueno, si la chucha va a encontrar, me dijo. Entonces sí, le dijo, pues le dijo, hagamos el trato, le dijo. No, hombre, el maestro se tira la tarraya y tira la tarraya, le dijo. Y tira la tarraya, no, hombre, no le cabía en la matata el pescado. Ajá, entonces, bueno, entonces le dijo, vaya, le dijo. Quedamos, le dijo que mañana me va a traer a la primera persona, a los primeros que lo salga a encontrar, me la va a traer mañana, le digo, aquí en este mismo puesto me lo van a ir a entregar. Vaya pues, le digo, ya está. Entonces dice, va el maestro alegre con la rama tatada de pescado. Y ya cuando vio la talanquera, la pandura de él que no salió la chucha a encontrar, sino que el niño salió a encontrarlo, mano. Y mi papá, y sale el niño a encontrarlo. Y él desde que salió el niño, ¿qué? De sección le entró, mano. Y ya llegó a la casa y le dijo a la mujer, bueno, ¿te fue bien hoy? Le dijo, sí, le dijo, me fue bien, le dijo, pero te miro algo triste, le dijo. Es que ya se sentó con la señora. Y bueno, la señora ya dijo, agarró el pescado, lo ralió todo, y ya puso a asar unas pescadonas para que comieran los tres. Y ya, cuando ya abrió el pescado, le sirvió el pescado y se sentaron en la mesa. Y ya dijeron a comer, cuando le dijo, la señora te miró algo triste, le dije, lo que te pasa. Es que fíjate, le dijo que ahí un hombre, le dijo, un animal, le dijo. Y fíjate, le dijo que me dijo que hiciéramos un trato, le dijo, que la primera que me saliera a encontrar, pues, que se lo iba a llevar él. Y yo como la perrita siempre me salía a encontrar, yo hice trato con él. No se güey, papá, le dijo el niño, como de 10 años. No se aflija, le dijo. Yo me voy, le dijo. Vaya a dejarme donde le dijo que me fuera a dejar.
Y el niño, yo me voy, no, yo le dije por eso, le dije. Bueno, ya comieron, vaya en la mañanita, ya listó el bichito de la ropita, vaya, se fue para donde el maestro, a la orilla del mar, va. Y ahí lo dejó, a la orilla del mar lo dejó, y ya él se vino, va. Ya ahí, cuando volvió a ver de vuelta a él, ya había desaparecido el niño. Y cuando él despertó el niño, fue a despertar en una gran mansión, mano, pero mansión. Entonces ahí tenía todo él, pues ahí le decía a él, yo quiero un pollo asado, ya le parecía un gran pollón asado así. Quería lo que quería, pues ahí lo tenían como un rey. Entonces va, y en la noche cuando él se iba a acostar, vaya cuando se apagaban las luces no se volvían a prender. Y hasta en la mañana que se amanecía. Y en la noche se iba a acostar una persona con él. Una persona se iba a acostar con él a la cama. Y él, pues como no tenía luz para verlo, no sabía qué era. Pues y dijo un día, dijo, como a los 2 años, quiero ir donde mi mamá, dijo él, va. Entonces ya, él le dijo, ya apareció a la orilla del mar, va, y ya se fue a poner a la mamá. Pero solo un día nomás iba a estar y en la mañana tenía que ir de vuelta ahí al puesto. Ya llegó donde la mamá, va, ay, hijo, le dijo, ¿cómo estás? Y abrazándolo, va, y todo. Entonces, dije, mamá, que me está pasando una cosa, le digo, mamá, que yo estoy bien, le digo, no se preocupe, yo tengo todito lo que yo quiera. Pero fíjese que le digo que se va a acostar alguien conmigo allí, y como yo no puedo prender las luces ahí, digo, porque ya cuando se apaga, le digo, ya no se pueden prender, y no sé qué es, le digo. Mira, le digo, cuando te vayas, le digo, te voy a dar una candela, le digo, y una caja de fósforo, le digo. La llevas, le digo, cuando se acueste a esa persona con vos, prender el fósforo y prender la candela para que mires quién es. Así fue, va. Ya llegó en la tarde, ya se fue a la orilla del mar y ya desapareció, va. Entonces, ya en la noche va, se acostó a dormir y ya puso debajo de la almohada, puso la candelita y la caja de fuego. Chucho. Y entonces ya cuando estaba durmiendo, él no se dormía pensando que iba a llegar a dormir la persona con él. Ya cuando se acostó a la par de él, y él estaba despierto, vaya, digo, aquí está, digo. Ya despacito se fue con la mano sacando la candela no los dientes de la chucha, ¿no? Los dientes. Pues sacando la candela, va, y los fósforos, y cansadito, prendió el fósforo y prendió la candela, va, y la puso así, va. No me olvidé de ver a aquella mujer, aquella muchacha tan hermosa que estaba, una muchacha hermosa estaba con él acostada, que se quedó ido, pues, se cortó él, va. ¿Y la apagó? No, se cortó y por sabe que las candelas, vea, echan a una esperma, va, y se le cae una gotita de esperma, y le cae en el rostro a la muchacha. Y la muchacha se despierta, mano. Y se levantó la muchacha y le dijo, ¿qué has hecho? Le dijo. Hoy si ya perdiste todo, le digo, gastarás, le dijo, botas de hierro, le dijo, no me encontrarás, le dijo la muchacha. Era un encanto. Y desapareció todo lo que él tenía, pues todos los lujos que él tenía, se desaparecieron por esa gotita de esperma que cayó. Entonces él lo que hizo, quedó solo. Y dijo él, bueno, amaneció solo con unos zapatillos de hule y una tunquita y una matatilla. Dijo, bueno, yo voy a caminar, dijo, a lo que me toque, dijo. Y dice, voy a caminar. Entonces, allá va, cuando iba caminando, va, estaba el tigre, estaba el león y estaba el zope dándose verga por un venado, mano, dándose rieta, va. Peleaba uno, agarraba una pata, el otro agarraba otra pata y el zope queriendo agarrar otro pedazo, va. Y él vio el desorden que tenía, va, y no hizo bulla, pasó, va. Y dijo el rey zope, va, les dijo, miren, les dijo, ahí va un buen hombre, les dijo, ¿y por qué no le decimos que los ayuden? Entonces, anda a alcanzarlo vos, le dieron al zope, el tigre y el león, alcanzarlo, le dijo, y lo traes, le dijo que lo ocupamos. Y sale el zope, mano, pero que era una bala, mano, ya le iba gritando, va, ¡ey, buen hombre, le digo, espérame! Oye, ya me convieron estos diablos, dijo él, y se paró, ajá, le digo, ¿para qué lo puedes servirle? Es que mis compañeros allá quieren platicar con vos, le digo. Así que venite, seguimos. Ya se fue, va, allá llegó, va.
estaba el león, el tigre y el sope. Ajá, le digo, ¿para qué les puedo servir? Es que mira, le digo, aquí nosotros estamos peleando por este venado. Quiero que los ayudes aquí para que cada quien los toque una parte igual. Va pues, les dijo él, como andaba en Tunquito, ya le arrancó la mitad de todo un lado al león y la otra mitad al tigre y le dejó toda la cabeza y el pescuezo al sope. Entonces les dijo, bueno, aquí ya quedan comiendo ustedes, de Dios me voy, les dijo él, va, porque yo mi camino es lejos. Bueno, se fue, va. Bueno, y no había caminado mucho cuando le llama el sope de vuelta, va. No le dimos nada, le dijo el león, va, al buen hombre que lo hizo la pasada. Entonces, ya lo llamaron, va, hoy sí me hartaron, tío, pero voy a ir, llegó, va. Y ya le dijo el león, mira, le dijo, nosotros te queremos dar un obsequio, porque un obsequio que te va a servir en tu camino que llevas, le dijo. Ajá, le dijo, mira, yo te voy a dar un pelito de mi bigote, le dijo el león, ¿verdad? Que cuando te sientas en problemas, le dijo, le dijo Dios y un buen león, le dijo, y ya se va a convertir en león él, ¿verdad? Entonces le dijo, el tigre le dio un pelito en la cola, mira, estos pelitos en la cola, cuando digas, te sientas en problemas, decir Dios y un buen tigre, le dijo, y ya se iba a convertir en tigre él. Y el sope le dio una pluma de chunchuculo, y le dijo, cuando te sientas en problemas, Dios y un buen sope, le dijo, vaya y agarró los tres poderes, porque eran unos poderes que le habían dado, ¿va? Y salió él, ¿va? Entonces, allá de tanto caminar, ¿va? Dijo, Dios y un buen sope, ¿va? Porque ya había cansado, ¿va? Se convirtió en sope y salió volando, ¿va? Entonces llegó a un palo, ¿va? A un palo como ese palo que está ahí, ¿va? Y estaba una señora con una muchacha, la muchacha estaba expulgando a la señora. Entonces le dijo a la señora, le dijo ella a la señora, mire mamita, le dijo, mire qué bonito ese pajarito que está allí en el palo, le dijo. Entonces le dijo la señora, le dijo a la señora, va, no nos conviene ese pájaro, le dijo. ¿Cómo no, abuelita? Le dijo, me lo bajo, le dijo. Entonces la convenció, va, ya la bajó el sope y ya lo metieron a una jaula. Entonces ya cuando él vio a que la muchacha la metían bajo 7 llaves, de 7 unas cajas, la señora la metía, va. Entonces dijo ella, la tienen bien protegida, dijo él. Entonces ya pues dijo él, y también las hormigas le habían dado el poder de las hormigas. Y dijo él, bueno, dijo, aquí lo que voy a hacer, que cuando se acueste y apaguen todas las luces, voy a ver cómo me bajo, dijo, por todas esas gavetas. Ya cuando apagaron las luces, dijo Dios, y un buen hormiguero. Y como sabes que las hormigas donde quiera se meten, va, ya se fue, mire la hormiguita para adentro. Ya cuando llegó donde estaba la muchacha, ya la mordió y la muchacha quiso gritar y le dijo él, no, yo soy, le dijo, el que le dijiste que iba a gastar botas de fierro para encontrarte, te encontré, le dijo. Pero mira, le dijo, me pusieron un castigo, le dijo ella, por lo que me hiciste, le dijo, de quemarme con la esperma, hasta que se muera mi abuelita, entonces voy a quedar libre de vuelta yo, le dijo. ¿Y cómo hacemos? Le dijo él, mira, le dijo, en aquella montaña está un pozo, le dijo. De ese pozo va a salir una serpiente, le dijo. Tenés que matar la serpiente, le dijo. Y cuando mates la serpiente, va a salir un venado, le dijo. Y cuando mates el venado, le dijo, va a salir una palomita, le dijo. Y cuando esa palomita salga, le dijo, mi abuela va a estar agonizando, le dijo. Y esa palomita, cuando la mates, va a echar un huevo, le dijo. Y ese huevo se va a enterrar, no sé cuánto, de la tierra. Pongámosle unos 1000 metros para abajo de la tierra. Ya me voy a sacar ese huevo, le dijo, y lo traes, le dijo, y se lo estrellamos a mi abuelita en la frente. Se fue, le dijo, para el otro lado, le dijo. Y entonces yo quedo libre, le dijo. Pues vamos a ver cómo hacemos, le dijo, en la mañana me soltás, le dijo él, va. Entonces ya lo soltó ella, lo soltó al sope, va, y lo puso a hablar del palo, y se fue, vea, el sope, se fue para buscar el pozo, va. Allá cuando venía la gran culebra para arriba, mano, haciendo la gran bulla. Entonces dijo él, Dios y un buen león, dijo, man, y se agarra aquel león con aquella culebra, hace pija, man. Mire que el león mató la culebra, y de la culebra sale un venado de la boca, de la culebra sale un venado y dice Dios y un buen tigre, man.
y sale el tigre detrás del venado. Y el tigre mató el venado y sale la paloma del tope, miren, peleando con aquella paloma, hasta que la mató. Y la paloma cagó un huevo que le llevaran. Entonces se iba a morir ella. ¿Va? Mire, entonces cayó el huevo y se enterró 7 estados bajo la tierra. Y ya él dijo, Dios y un buen hormiguero, dijo. Y ahí iban las hormiguitas para adentro. Allá, a rato, ya traían el huevo para afuera. Ya dijo, Dios y un buen hombre, dijo él. Ya se convirtió en hombre y dijo, Dios, caminando con aquel huevo. Y ya la señora ya estaba de las últimas. Ya llegó ante ella, vaya, le dijo, aquí te traigo el huevo, le dijo. Hoy estrellazo en la frente, le agarró el huevo a la muchacha, ¡plap! Aquí. Ya la señora se murió, la enterraron y el baboso se casó con ella. Hicieron la chanchona, la que a Tito Miro llevaron, ¿cómo llamaba ese gordo? Tito Mira, a ese llevaron para el casamiento. A ese llevaron para el casamiento y allí estuve yo en ese casamiento. Sí, hombre, ahí estuve viendo ese desorden, pues, y ahí colorín colorado. Quiero ver la cara y no les pegó sueño, se cuenta que les pegó un topo, no lo durmió. Casi ni que sueño le dio, dice. No, el pollito durmió. Fue otra pasada, hoy uno de ustedes. Bueno, tuvo buena pasada, fíjate. Y todo bonita. Del buen hombre. Del buen hombre cabal, mire, de verdad. Casi ya está durmiendo. Pero tenía valor ese hombre, ¿o? Sí, tenía valor. Vaya, hay que decir uno de ustedes, uno. Ya. Sí. ¿Quieren cantar uno de ustedes? Nadie. Yo voy a cantar otro yo, pues. Estamos echándolo un pequeño chile. Pero encendamos más la fogata porque para que así se vea mejor. No, hombre, Vaya. ¿Cuál es la jala? ¿Cuántas? No las trago. ¿Va? No, pues así, ¿verdad? No tiene ketchup, tía. A ¿Ah? ver, yo creo que está Esa tortilla y beco. Qué pechita te hace esta cámara. ya estoy. Vamos a ver a la gente las de gorda, mira. Y a vos bien pechita. Ay, así estoy, dice. Y mira. durmiendo la pana está. No, mira. Ahí estoy. Ah, Con los pejos 145. Es que como iba a ser la novela de Pasión de Gavilán. ¿y quién iba a ser? ¿Quién iba a ser? La Rosario Monte. Ah. Hombre. Cállate, muca. Encima de los... Actora de Y ni queso trajimos. Pa. Habían dos vivos. y No un le tonto, eché va. mucho, tía. Un rey. Ajá, esa. Un rey tenía una hija que adivinara que tenía el ombligo, se casaba con ella, va, que tenía aquí en el ombligo. Va. Y el que iba por ejemplo, usted A la iba, Lili le dio miedo el primer cuento. usted iba y decía, ¿No vamos a entrar otro? ¿Este ya es cuento o qué? ¿Cuento todavía? sí, pues vaya, le vuelvo a repetir de vuelta. El pejo negro, cuente. Vaya, dale de vuelta. Ahora va. Las que los contaban ni a Jorgita no se acuerda tu El papá. pejo negro. No, esta está bonita, Sí, mire. está bonito. Habían dos vivos y un tonto, va. Vivían con la abuelita, va. Y un rey tenía una hija que le adivinara qué tenía en el ombligo, se casaba con ella, va. Y no, si usted iba, va, y quería adivinar y no adivinaba, le arrancaban el repollo. Ajá, entonces, vaya, primero se fueron los vivos, va. Un vivo, va. Ya voy a venir, abuelita, le dijo. Voy a ir a ver qué es lo que tiene el rey por allá, le dijo. Ya llegó, va. Señor rey, le dijo, le dijo. Y quiero el espetón. Sí. Ya está. ¿No es verdad que usted tiene una hija que el que le adivine qué tiene en el ombligo, se casa con ella? Sí, le dijo. Entonces le dijo, yo digo que tiene, le dijo, un lunar, le dijo, en el ombligo. No, le dijo, no es un lunar, no es lunar, le dijo. Ahí te fuiste mal, le dijo. Ya los sirvientes, vaya, lleven este para allá, al matadero, dijeron que ya lo llevaron, va. Entonces le dice el tonto, va. Mire, abuelita, tenía 3 chanchones la abuela así, mire, ve. Pero chanchones, como el que está en Aguampara.
llega, va, ya mamá le dijo, mira, le dijo, anda a venderme este chancho, le dijo la viejita, va. Vos anda a venderme este chancho, le dijo. Vaya pues amárremelo, diga, lo amarró, va. Y ya se fue para el pueblo, los chanchos, los chanchos, los chanchos. Y ya le dice la muchacha, va, le dijo, ajá, le dijo él, va, nosotros no sabía. Ajá, le dijo, mira, le dijo, ¿y en cuánto das el chancho? Le dijo. Bueno, y ahorita mi abuelita